Oke, bismillahirrahmanirrahim. Kita akan pulang. Liburan telah selesai. Dan waktunya mengais mencari dolar untuk liburan kembali. Depan aja lah nanti. Ini motor gua serak-serak kebasahan ya suaranya. Serak-serak basah. Hah? Oh. Ini nih tanjakan Sawarna yang paling tinggi. Ini enak sih, udah halus jalannya. Dulu kesini tuh belum apa-apa. Pemandangannya. Tikung-tikung. Ngapain nih? Mau foto lagi kayaknya. Isi bensin dulu ternyata. Kita isi pertalit. Apa? Iya. Ukti-ukti guys.
ketinggalan tapi. Mejanya barbar. Ini mesin gua belum panas, masih batuk-batuk.